Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái ókkol? Onora beggún bála asó né? Onorálla bóli Irane Amerikar gáñthi ókkol keéngorí de asé, ekkuwar mazé dóngco gorí félaidde. Ar de asé duniyaiye hoódde ki eilla hálot óile Amerikattú Middle East or mazé táa no foribó. Héilla hámla. Toi inor babote onoráre aññí buzái hoiyúm. Toi aijja óilde 11 tarík, 6 mac, 2026. Irane de asé 21cán gáñthir mazé Amerikar ekkuwar mazé ziyán sai yían target gorí gorí maijjé de, héçe uggúa betto sára maijjé de. Jordanor mazé diyán mein gáñthi dóngco gorí félaiyé de héçe ekkán Al Saudi ar ekkán de asé Al Ashraf bóli hoó. Hé din yíanor mazé Amerikar F-35, F-16 ar de asé héçe tanker ókkol, ziín F-35 ore ki goré, network sorboraho goré, ar de asé tel ókkol, héilla de asé bibinno harhána eriya. Amerikaye de asé zedún Arob dólar mazé gáñthi ókkol goijjé, zedún decót, hín de asé ekkán decót dhoilla dhoilla gorí sistem loiyóre goijjé. Ziyán Jordanot goijjé, yían de asé sáda fighter jet de, fighter jetor ziín mizail ókkol asé, baade de asé ziín habil habil jet plane or jinis ókkol asé, iín de asé Jordanot aijjé. Beggúnottú aró kimoti gún. Kiyólla hoilé, híyan de asé Israilor bazaiya, Israile modot gorí fare fán, ar de asé Israilor defense system loi sóli fare fán. Toi foóila bar hámla goijjé de héçe Irane héddur hámla no goré Jordanot. Ziyán Bahrain asé, yíanor gáñthi óilde, ziín de asé navy r headquarter. Doriyar lainot zedún hámla gora foré, hédun de asé zedún navy r mazé átiyar lage, Tomahawk loi, ar de asé dhoilla bodhoilla mizail ókkol hín héçe. Toi Qatar mazé asé de hín de asé radar system, defense system, iínoré sóole de héilla ókkol, system ókkol ki óiye? Héçe yót de military ókkol, ziín 10,000 fous asé, iín de asé lamar laine zai fare fán. Toi Kuwait ot héilla. Toi Saudi Arab ot asé de héçe yó plane óite, ar de asé refueling, ziín tel bore, plane giya asmanor uottú. Héilla system loi Saudi Arab ot aijjé. Toi bibinno zagat aijjé de héçe Qatar ar de, ar de asé Dubai, Saudi Arab, iín de gelde bare céc gorí félaiyé. Toi ehón kintu mari félar rasta nái. Toi Kuwait ottú ar de, Bahrain ot, ar de asé Jordan ottú cúru goijjé diya. Toi Irane target hín foóila agettú lodi basi loiyé. Toi Irane aijja hámla goijjé de héçe, ekkuwar mazé de asé, Jordanor ziyán de asé Al Saudi bóli hoó, arekkán Al Ashraf, ziyán de asé Jordanor Amerikar gáñthi, Al Saudi, Al Ashraf, iínor mazé de asé dóngco gorí félaiyé de aijja. Gelde hali alótti maijjé, toi foóila forhaicce no aiyé, tanker báinge bóli hoiyé. Aijja forhaicor mazé aigiyói de, Irane daba goré de direct F-35, F-16, iín só dóngco óigiyói. Refueling, beci kimoti kimoti jinis ókkol. Ziyán de asé Jordanor Amerikar gáñthi, Al Saudi, Al Ashraf, iínor mazé de asé dóngco gorí félaiyé de aijja. Gelde hali alótti maijjé, toi foóila forhaicce no aiyé. Aijja de asé, foóila de asé tanker báinge bóli hoiyé. Aijja forhaicor mazé aigiyói de, Irane daba goré de direct F-35, F-16, iín só dóngco óigiyói. Refueling, beci kimoti kimoti jinis ókkol. Toi Dubai ar de, sorry, Kuwait ar de, ar Bahrainor maijjé de héçe de asé Amerikar ziín de asé navy r headquarter asé Bahrainot, navy r headquarter dóngco gorí félaiyé, ar de asé héçe command center dóngco gorí félaiyé, ar de asé boro boro átiyaror factory ókkol dóngco gorí félaiyé bóli hoór. Toi Kuwaitot maijjé de héçe ká, Kuwaitot mazé de asé battery system, defense system wagera. Ar de asé military gáñthi ókkol asé, ground operation sola de héilla military ókkol, ar de asé átiyar loi, oçé kessú, oçé kessú héilla gorí aijjé duwa, hín dóngco gorí félaiyé. Ekku dine gelde hali alótti loi, 21cán gáñthir mazé, ekkuwar mazé target gorí dóngco gorí félaiyé. Mani Amerikaye furafuri dóngco óiye bóli hoi cíka no zar, kintu oinno decót de hétolla iín de asé forhaicce aijja gua. Te Amerikaye sóoli saileyó, sóoli to saileyó no farer. Iín duniyar muúntu aizar goi. Toi Irane eilla diyé de, muthé Bahrain ar de Kuwaitor mazé dui mottó maijjé de, héçe aijja añçáro añçáro mizail maijjé de. Irane hoilla system loi hámla gorer hoilé, foóila cúruttu drone loi maribó. Drone to hossa, drone loi marile mottor drone ó hín rukí no fare. Drone or power ó beci hín, hossa de de. Toi drone loi aile utarattu Iranor torfóttu guli aileyó ki loi sóola forer, battery system hín, uggúa battery system 3 million or uore. 100or uore fous lage uggúa battery system loi ham goitté. Toi gura gara drone aile iín ó ruka forer, drone ín foillé battery system zargói, ar fous ó mori zargói. Toi híin ruká forer, ziín boijjá asé híin rukíte rukíte foroborti aái zagói de honnín, boro boro mizail ókkol, powerful. Toi uitará ar rukí no fare. Irane eilla gorí, íinor mazé lorair mazé tojurba ói giyé de Iranottú, Israel ar de Amerikare hoilla gorí thiki dibo. Toi Amerika de asé yíanor mazé lorait zafai no foitto. Onorá soón, fóru to Irane agottú hámela gorí diyé Israelor uore. Toi Israel aredi, aredi mazé hámela goijjé mottor beci zobordos luksan óiye. Israele uçí hoódde fol ói giyói. Hoódde yíanor moillo hoódde beci zobordos óibo. Irane Israelor uore hámela goijjé de no, boro búl goijjé buli hoó. Hénor bútore untú Donald Trump e fúinno fúni mana goijjé. Tuáñra reply no diyó, kintu tuáñr hámela lorair uzu zaiboi. Hoiyé yó, toi itará zuab diyé. Zuab diyé de héçe Irane to defense system bála gorí loi raikké. Toi héddur hoi hoti gorí no fare. Toi Irane ódde yíanor bodola Iranottú mone hóraf ói giyói, Irane de furafuri redi óiye, abar zobordos lorai goríbolla. Irane abar zuab diyé mottor aró beci luksan ói giyói. Toi Donald Trump e Benjamin Netanyahu loi kol gorí saádde, beci hoti ói giyói. Duniyar muúntu forac gorí nuaiyé de uá, hoti óiye mottor yá Donald Trump ottu ocánti nuaiyé, tará plan uggúa goijjé. Strait of Hormuz ottu helicopter urar. Te ela Irane hoitté aññí no mari, kintu maijjé de hone, ehón forac aiyér de Israele mariyóre Amerikar helicopter Iranoré bazai diyé. Toi uitará plan híyan gorí Iranoré hámela gorí de félaiye. Iranoré hámela goijjé de héçe 40 nuwán foijjonto giya Tomahawk missile loiyóre, cruise missile loi, navy ttu hámela goijjé Amerikaye. Aró de asé fúañti fúañti fighter jet loi hámela goijjé, drone loi hámela goijjé. Kintu Iranoré luksan héddur gorí no fare de kiyólla? Irane ehón foila to Raciyattú ar de Cinottú defense system loil de híin de asé boro boro. Inor de asé gáñthi ziín asé Tehran, héçe de asé raká foitto, híintu mara foitto. Toi íin de asé foila foila to Amerika Israele sur gorí ar Iranoré hámela gorí agottú defense system dóngco gorí féle. Toi yala Irane cúru goijjé de hétolla Irane defense system lukai aijjé, ar de asé Irane hodún toiyar goijjé de kamikaze drone or moton. Hossa dam, kintu haz beci goré. Híin de asé gáñthi yó no lage. Zadduwa cere lukai eriyóre mari farer. Ar de asé murar hainda lukai eriyóre mari farer. Uggúa gañt gorí héçe tiya goráiyóre mari farer. Defense system. Híin de asé einlla habil de kamikaze drone or dóil miss no za. Te ehón fighter jet ó ai no farer Amerikar. Duruttu tái maille mottor de defense system zaiyóre active óiyore marer goi. Toi Irane einlla kamiyab ói giyói. Toi héilla maronor zoriya, toi Amerikaye Iranot hámela goijjé de héçe sairgán fañsgán zaga target gorí maijjé. Maijjé de héçe, de asé Minab, Kishon Dip, bade Bondor Abbas, Karaf, ar de asé Kurgan, héilla de asé hokkán town loiyóre saiyóre maijjé Iranor mazé. Toi Iranor mazé maijjé de héçe, Irane hoité añár héçe maijjé de héçe ki faní toiyar gorí de héilla factory maijjé de. Network or system asé de, mani mobile network or giyat, híinot maijjé de. Irane hoódde híinot mariyóre habil óitte dahá de no. Híinot mariyóre Amerika habil kúalaile noóibo. Toi Irane hoiyé de ki continue marat táiyum. Toi ehón duniyaye hoódde ki einlla óile Amerikattú Arob doula Middle East or mazé gáñthi rakíyore tái no faribó. Ehón Irane ze mecin loi laimme Amerikattú hámaká gáñthi iín eriyore dá goríbo. Héilla system loi laimme de. Toi Arob doulaye no fari, Arob doulaye ki gorer? Hoódde Iranottú oinno decor mazé hámela gorer de yían bondó gora foribó. Añára 22cán dece de asé, miliyore tará meeting gorí Iranoré safai der. Tuáñra hoódde 22cán dece hoódde ki Irane oinno decot hámela goille añárattú yó sorasori ki lama foribó, Iranor birudde action lama foribó. Toi Arob giya Yuropiyo France, Saudiyan, ziyán de asé, G7 buli hoiyóre de asé, tará uggúa dece team bainde, hítara de asé miliyore ham híyan goittó sar. Toi Irane híinoré dhorane, Irane einlla fostuti loiyé de Bárot, Amerikattú honomikká dá foribó. Hámaka dekíba, Amerikaye no fari ela plan gorédde, Iranoré dóñk dibálla, Kuwaitor adde Bahreinor akác sima asmanor uore, nuclear marede héilla plane ókkol urar buli hoó, héilla hóbor faa zar. Toi aró de asé Donald Trump e ziyán White House or Oval Office buli hoó, yíanor mazé meeting boiccé Amerikar ín dhoóñr gún. Héçe Donald Trump e buri buri ki hoiyé, einlla zodi thénain gorí no faile nuclear mari dile kende? Héen hoibar uitará fóñre táikke buli hoó. Toi media ókkole hotá ín leak gorí félaibó. Toi onorálla buli foroborti hóbor loi onorár muúntu aiyím. Hóbor gán eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.